Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay deklara sei la halo defeza de onra ba akuzasaun husi deputadu Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai, tanba hakarak tau importánsia ba debate Orsamentu Jerál Estadu 2026. Iha ámbitu debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, loron daruak iha faze jeneralidade, deputadu bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai akuza Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay ho Prezidente Autoridade sesante RAEOA uza RAEOA nu'udar sentru ba operasaun krime máfia Sudeste Aziátiku nian. Nune'e iha intervensaun Kalbuadi hatán, sei la preokupa ho akuzasaun sira husi deputadu Sinarai, tanba hakarak tau importante ba debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, ne'ebé hanesan iis no raan Estadu nian. Horisehik kuandu deputadu balu temi ha'u-nia naran, ha'u la foti liman atu bá halo fali defesa da honra, defesa da honra, buat sira-ne'e, tanba ha'u hanoin ita mai diskute orsamentu ba 2026 ne'e importante liu, tanba ne'e ha'u tau importánsia ba orsamentu ida-ne'e, tanba ne'e iis ho raan ba moris Estadu ida-ne'e nian. Ha'u ho kalma loos, tanba ha'u enfrenta buat sira hanesan ne'e barak ona. I ha'u haree buat sira-ne'e dehan katak normál, normál hela. Aleinde ne'e mós, Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi Lay aprezenta mós dokumentu UNOC ne'ebé husu atu koopera ho governu Timor-Leste. Ha'u atu mostra de'it buat ida katak, depois de buat sira-ne'e hotu ha'u simu surat husi United Nations, husi UNPOL. Dala rua katak hakarak mai hasoru governu, liuliu ba ha'u ho Ministru Interiór. Liafuan ida mak ne'e de'it simples, ha'u lee ba ita-boot sira rona. I have the honor to thank you for the letter on the 9th of October, convening the interest of the interesse, it was a meeting to discuss area of strengthening the cooperation between the government of Timor-Leste and UNOC. Ikus liu fali nia liafuan ida mak ne'e. Allow me also to express on behalf of UNOC my heartfelt congratulations for Timor-Leste joining the Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, as its 11th member. I hope to work closely with the government in support of Timor-Leste pathway towards enhancing regional integration. Thank you, Vice Prime Minister. Surat maka ne'e, média sira hakarak haree mós bele haree. Ne'ebé ita-boot sira ko'alia UNOC, UNOC, UNOC ne'e, surat dala rua mai ha'u. Husu atu hasoru, koopera. Tanba funsionamentu iha UNOC ne'e só iha ne'e. Iha problema iha ne'e informa ba mak sai. Ida dokumentu sai ne'e anónimu, naran la iha. Sira mós lakon, lakohi lakon sira-nia kredibilidade. Debate iha jeneralidade kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nia kontinua ho intervensaun husi deputadu sira kona-ba orsamentu ne'ebé alokadu kona-ba prioridade no implementasaun orsamentál governu nian to'o iha votasaun finál. Ekipa kobertura, GMN.